Нөрүн-нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн ыам ыйын 30 күнэ эһиги эйгэ культура биэрини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү биэригэ биһиги тыл, культура уонна археология экспедицияларын туһунан кэпсэтиэхпит. Олус интириэһинэй, кэрэхсэбиллээх ыалдьыттар биһиэни кэтэһэллэр. Онон күндү көрөөччүлэр биһиэни кытта тэҥҥэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Бастакы түһүмэххэ тыл экспедицияларын туһунан кэпсэтиэхпит. Бастакы ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн Арктика тылларын үөрэтэр лаборатория билимҥэ үлэһитэ, аспирант Нина Турантаева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сөп. Бу университет иһинэн Арктикатааҕы Арктика тылларын үөрэтэр лаборатория хаһааҥҥыттан үлэлиирий, хайдах тэриллибитэй, туох санааттан? 2020 сыллаахха бу биһиги дойдубут Россия правительствота сүрдээх улахан конкурс биллэрбитэ. Хас эмэ мөлүйүөнүнэн суумалаах дьэ хаччыны биэрэбит финансирование диэн дии эһиги чинчийигитин оҥороргутугар диэн. Дьону биһиги бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаанда тэринэ охсон билэр билбэт учуонайдарбытыгар тахсан бииргэ үлэлэһиэххэ диэн да бэйэбит холобура бу эдэр учуонайдар эдэр оҕолор аспираннары түмээн тардан хамаанда тэринэн дьаһайапка хоруйдубут. Анан тукайбыт аан дойдуга биллэр учуонай салалталаах буолуохтаахпыт диэн. Ол конкурспут инньэ гынан аан дойдуга биллэр лингвист, Америка бу Чикаго университетын профессора Ленора Гренобль диэн ученый дьахтар бар. Кини салалтатынан дьэ биһиги хайаапкабытын хуруйаммыт, конкурспутугар ыыттыбыт. Инньэ гынан отон олох элбэх тыҥааһыннаах киирсии кэнниттэн холобура итэҕэппит буолан буоллахпыт дии аҕыйах ахсааннаах норуоттар хоту олорор омуктар да ол иһигэр хахалар хаха ирэһин биир оннук киирсэр буолла дии аан дойду тугугар инньэ гынан Арктика бу Россия Арктикатын тылларын үөрэтиэхпит биһиги хаха иһигэр били хас даҕаны тыл баар дии саха эрэ тыла буолбат саха тыла эбээн эбэҥки далган юкагир дьэ чукча тыла инньэ гынан ити тыллары барытын холобура кэтээн көрүөхпүт үөрэтиэхпит диэн дьону итэҕэтэммит университеппыт оттон хүрбэ биир сыллаахха ити граны мегаграны сүүйбүтэ. Ол сүүйэн дьэ лаборатория арыллыыта тэриллиитэ сүүрүүтэ-көтүүтэ буолла. Сүүрбэ биир сыллаахха наһаа үчүгэйдик биһи лабораториябыт арыллыбытта. Эбиэдиссэйбит ол Ленора Гренобль Чикаго университетын профессора буолла. Ото биллэн турар кини били Америка олохтооҕо буоллаҕа дии, инньэ гынан сырыһыллаан күн аайы биһи аттыбытыгар манна уох били бириэмэтигэр кэлэн барар. Инньэ гынан манна биһиги бэйэбит эмиэ биир икки салайааччылаахпыт Заморщикова Людмила Сафроновна диэн биһиги бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлиир тыл билимин хандьыдаата Институт зарубежной филологии и регионоведения диэн баар омук тылын үөрэтэр уруккута били ФИА ол онно үлэлиир Людмила Сафроновнабыт биһигини эмиэ дьаһайан, салайан, билигин үлэлии хамныы олоробут. Ону тэҥэ холобура бу главный научный сотрудниктар билим үлэһиттэрин кытары биһиэхэ холобура ведущий ученые диэн бааллар сеп. Олор истэригэр оттон Нинель Васильевна Малышеваны ааттыам этэ. Холобура Нинель Васильевна мин бэйэм билигин диссертациябын суруйарбар научнай халайааччым. Инньэ гынан бу кини салалтатынан бэйэтэ боһоторутааҕыта докторскайын көмүскээтэ дии. Уонна бу ХИФУ университет эрэ учуонайдара үлэлээбэттэр биһи лабораториябытыгар. Россия бары муннуктарыттан диэххэ да сөп дии. Биллиилээх учуонайдар биһигини кытта үлэлэһэллэр. Та олор быыстарыгар били Вахтин Николай Борисович этиэхпин сөп, Санкт-Петербург куоракка олорор кини биллиилээх лингвист. Айса Николаевна Биткееваны этиэхпин сөп, Российская академия наукатыгар эмиэ үлэлиир биллэр учуонай. Екатерина Назаровна Романованы ааттыахпын сөп, кини биһиэхэ бу игиигибитигэр үлэлиирдии историк, этнограф, антрополог, техник араас хайысхалаах сүрдээх үчүгэй түмсүүлээх. үлэ саҕаланан 21 сылтан 23 сылга дылы. Бу билигин даҕаны лабораториябыт үлэтин салҕыыр. 23 сылга дылы холобур ол мегаграммытынан араас сири-дойдуну барытын кэрийэн, наһаа үчүгэй үлэлииһинчэбит. Наһаа үчүгэй. Холобура, үлэҕит хайысхатынан ханнык-ханнык улуустары кэрийдигитий, экспедициялары ыыттыгытый? Биһи үлэбит хайысхата лабораториябыт үлэтин хайысхата сүрдээх киэҥ. Тыл эрэ буолбатах. Холобура, тылы кытта иһин биир уопсайынан киһи сибээстээхтии, киһи буллаҕына кини культурата дии, төрүт дьарыктара, үөрүйэхтэрэ, туох баар бу историябыт, этнография, археология, туох барыта инник киирсэр буллаҕа дии. Инньэ гынан биһиги Сахабыт сирин сүрдээх элбэх улуустарын кэрийдибит, ото уонтан таха, бу биэһинчэ бөһүөлэккэ сырыттыбыт буолуохтаах. Аха, бөлөх-бөлөххө түмсэммит холобура барабыт. Араас мүччүргэннээх сырыылар да бааллар этэ, экспедиция диэн. Наһаа кадрдары көрөбүт аха бу. Экспедиция диэн сүрдээх интэриэһинэй буоллаҕа. Умсугутуулаах, интэриэһинэй дьыала. Сөп. Инньэ гынан элбэх баай иһиргэ сырыттыбыт, элбэх баай киһини кытта кэпсэттибит. Ото ынах маҥараһан киһи билсэн диэбиккэ диэри сүрдээх үчүгэй. Бэйэм олус сөбүлүүбүн экспедицияҕа сылдьарбын. Саамай өйдөнөн хаалбыт экспедиция ханнык улууһуй, ханнык оройуонуй? Саамай өйдөнөн хаалбыт диэҕи бу диэн оттон олох биири чорботон этэр кыаҕым суох. Оннук Тоҕо буоллаҕа. диэтэргин, улуус-улуус аайы, бөһүөлэк-бөһүөлэк аайы тиийдэхпитинэ дьоммут сэргэбитин наһаа үчүгэй көрсөллөр биһигини. Бары олох үөрэ-көтө, туох эрэ бырааһынньык буолбутун курдук алаадьылаан, кымыстаан көрсөллөр. Балык кыһан, аҕалыы таҥастарын, эбээннии эбэҥкилии бэлэрин таҥастарын таҥнаннар да, үөрэ-көтө алҕааннар көрсөллөр. Инньэ гынан хас биирдии улуус бэйэтэ, хас биирдии бөһүөлэк диэххэ даже бэйэтэ туох эрэ туспа ураты үчүгэй баай маннык эйгэлээх. Инньэ гынан киһи үөрэ-көтө барыта аһаа туспа-туспа майгылаахтар, омук-омук араас-араас. Ол эрээри бары көрсүбүт дьоммут сүрдээх үтүөтүк көрсүбүттэрэ диэххэ наада. Туох даҕаны улахан били туох буолбатаҕа. Ханна эрэ тоҥон, хатан, дьэ эрэйдэнэн айаннаабыппын өйдөөбөппүн эрээри, оттон арааһынай баар. Самолетунан да көтөбүт, вертолетунан да көтөбүт, улахан массыыналарынан да көтөбүт, сидиэнньэтэ да суох, олбоҕо да суох массыыналарынан айанныахпытын сөп. Онно барыта биһи холобура бэлэм уонна үөрүйэх дьон буоллахпыт дии, барытын өйдүүбүт. Оттон арааһынай Сахабыт сирэ сүрдээх улахан буолаа дии. Инньэ гынан хорох-хорох дэриэбинэлэргэ дьэ бураанынан да тиийиэхпитин сөп хас да чааһы быһа айаннааммыт. Онно барытыгар бэлэм буолуохха наада. Оннук. Онтон Нина бэйэн тус бэйэн ханнык хайысханы үөрэтэҕиний? Онутан бэйэн тускунан кылгастык. Бэйэм туспунан диэ. Мин булаҕына кыра эрдэхпиттэн хадары тылга сыстаҕаспын хэп. Ону бэйэм олох билэр этим. Оскуола эрдэхтэн саха тылын, нуучча тылын, литературатын, английскай тылы, холобура англия тылын сүрдээх түргэнник ылынабын диэххэ сөп дии. Бэйэм Мэҥэ Хаҥаласпын, Лоомтука бөһүөлэгиттэн сылдьабын, Майа гимназиятыгар үөрэммитим. Онтон дьэ манна биһи саҕана РК диэн это республиканскай колледж, билигин республикатааҕы лицей-интернат дии. Ол онно гуманитарнай хайысхалаах кылааһы бүтэрбитим. 2000 сыллаахха бүтэрээт даҕаны Монголия киин куоратыгар Улаан-Баатар куоракка барбытым үөрэнэ. Дьүөгэлэрбин кытары онно үөрэххэ туттарсан бакалавриаппын онно бүтэрбитим. 5 сыл Монголияҕа олорбутум. Дьэ монгол тылын үөрэтэммин, баһылааммын үөрэхпитин барыта олох монгол тылынан барар этэ. Аны ол монгол тылын баһылааммын арай өйдөөн көрдөхпө саха тылыгар майгынныр наһаа элбэх тыл баар. Оннук ээ. Аха. Хайдары ол туһунан улаханнык санаабат этим. Саха тыла дьэ түүр тыла, түүр тыла хайдары били улаханнык монголлар инструктор ол киирии тыл баар буолуо инньэн ол хаҕаны билбэт буллам дьэ оскуолаҕа Онтон дьэ арай өйдөөн көрбүтүм кыдьык хахылыгым майгыннар наһаа элбэх тыл баар эбит. Бэрэ бу кыдьык хайда-хайдаҕай маны үөрэтиэххэ баара диэн санааларытта ол үөрэхпин бүтэрэр сылбар кэлбитэ диэххэ сөп. Онтон салгыы манна кэлэммин ХИФУга киирбитим. Саха тылын салаатыгар культуратын Саха сиригэр олорор норуоттар тылларын культураларын институтугар киирэммин үөрэммитим. Магистратураҕа саха уонна монгол тылыгар эбиискэ нууччалыы частица диэн ити грамматикаҕа үлэ суруйбутум магистерская диссертация. Онтон дьэ 22 сыллаахха миигин Нинель Васильевна таба көрөн, бэрэ бу эн монгол тыллаах эбиккинэ, саха тылыгар оттон Ырлины бүтэрбит киһи саха тылыгар даҕаны туох бааттааххын ээ диэн өйдүү көрөн биһиэхэ бу лаборатория арыллыбыта, үлэлии кэлбэккин дуо диэн лабораторияҕа кини бастаан миигин ыҥыран аҕалбыта. Онтон ылата дьаттон билим, наука эйгэтигэр буһа-хата эриллэ бурулла сылдьабын Билигин буллаҕына аспирантураҕа үөрэнэбин. Аспирантураҕа иккис курспунуттан ситиилээхтик түмүктээн эрэбин диэххэ сөп. Аспирант быһыытынан бэйэм оттон киһиргээбэккэ эттэххэ кыра ситиһиилэрдээхпин, сэмэй ситиһиилэрдээхпин. Аһаа бэйэм бу чинчийиибин ыытарбар Россия президенин стипендиятын сүүйбүтүм. Бастакы стипендиятын бу баһаа бастакы курстан бүтэһик курспар дылы стипендиялабын. Сүрдээх үчүгэй стипендиян тутайым. Инньэ гынан эдэр ыччаты науканан дьарыктанын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Дьиҥинэн өйөбүл, өйдөбүл наһаа күүстээх билигин. Наука, билим сүрдээх сайдан, уонна эдэр ыччатка олох туох баар усулуобуйаны бартын дьиҥинэн оҥороллор. Сөп. Онно манна дьэ сырыттым аҕай. Наукам баар буолан аан дойдуну барытын кэрийдим диэххэ да сөп буолуо. Чэ бу Саха сирин эрэ улуустарынан муҥурдаммакка Россия араас куораттарынан тун бэйэм холобура монголизмнары дии монголтан киирии тыллары үөрэтэрим быһыытынан то Улан Удэҕа Бурятияҕа сүрдээх элбэхтэ сылдьабын Монголиябар барабын Улан Баторбар барабын аха конкурстарга конференцияларга ити мегаграннаах буоламмыт олох хото барабыт үөрэ-көтө барабыт кыттабыт инньэ гынан холобура усулуобуйа баарыгар туттан туһанан хаалыахха наада буллаҕа дии кэлэн баран бааргын биллэрэн бэйэн чинчийиилэргин дьоҥҥо сырдатан араас атын дьон чинчийиилэрин биллиилээх учуонайдары кыттары билсэн атын холобура наукаҕа методы методология диэн баар дии дьон хайдах үлэлиирин көрөн опыт атастаһан сырыттахха бу билигин холобура туох учуонай буолар булаан дии кытары бииргэ Онтон ти бу холобура ти бу монгол тыллартан киирии тыллары үөрэтэбин диэтинчи сүрүн хайысхата бу талан ылбыт хайысхан ханныгый? Сүрүн талан ылбыт хайысхам диэн кыыллар ааттарын үөрэтэбин сөп мин. Кыыллар ааттара диэҥҥэ туох барыта киирэр. Отон холобура дьиэ да кыылларын ааттара, дьикэй да кыыллар ааттара, бу үөн-көйүүр да ааттара буолуон сөп, көтөрдөр ааттара, балыктарбыт ааттара уонна дьиэ кыылын иитиигэ туттулар терминология. Ити сылгы да иитиитигэр буоллун, ынах сүөһү да иитиитигэр, бэл диэтэр таба да иитиитигэр аҕыйах монголизм баар эбит. Киирии тыллар бааллар. Олороттон үөрэтэ сылдьабын. Лабораториябыт бу сүүрбэ түөрт сыллаахха өссө биир грант сүүйбүтэ. Российская Российский научный фонд диэн улахан фонда баар һэп Россияҕа билигин соҕотох кинилэр эмиэ улахан мегагрант биллэрэннэр бу быйыл лабораториябыт өссө хаҥаата, өссө кэҥээтэ, өссө биллиилээх дьону кытары холобура үлэлэһэн эрэбит сөп. Ол курдук Российская академия наука Российскай наука академиятын член-корреспондена холобура Анна Владимировна Дыбону кытта кини сүрдээх биллэр Россияҕа даҕаны аан дойдуга даҕаны биллэр улахан таһымнаах этимолог. Холобура кинини кытары сүрдээх үчүгэй билиэн үлэлэһэ сылдьабын. Тоҕо диэтэргин мин үлэм этимология. Этимология диэн ол аата бу тыл хантан төрүттээҕин дии, бу тыл олоҕо ханнык тылтан киирбит буолуон сөбүн холобура быһаарабыт. Ону холобура Анна Владимировналыын сүрдээх үчүгдүк билсэн, консультациялаһан дии, бииргэ экспедицияларга сылдьан, үчүгэй мин бэйэм тус үлэбэр холобура наһаа туһалаах. Бу монгол тыллартан киири тыллары дьиҥинэ иһин үөрэттэхтэрэ диэх саҕалааһыннар бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Онтон холобура саҥаны бэйэн үлэҕэр үлэҕинэн тугу чопчу киллэрдин? Аха. Оттон саха тылын уопсайынан отучча бырыһыана билигин монголтан киирии тыл диэн биллэн турар сөп. Биллэн турар монгол тылыттан киирии тыллары үөрэппиттэрэ ыраатта. Холобура, те Валентин Иванович Рассадиннаахтан, Станислав Калужинскайдаахтан саҕалаан да олох ыраатта үөрэтиллибитэ. Бу билигин даҕаны ол Нинель Васильевна холобура үүнээйилэр ааттарын үөрэппитэ да Анастасия Егоровна Шамаева эмиэ бу түөлбэ тылларыгар монголтан киирии тыллары үөрэппитэ. Дьиҥинэн чинчиилэр бааллар. Мин дьэ олох бастакы хаҕалаатым, олох монгол тылын мин үөрэтэн эрэбин диэн кыаҕым суох. Ол эрээри, холобура, биһиги монгол тыллаах омуктары кытары хаһан Ханнык бириэмэҕэ алтыһа сылдьыбыппыт, биһиги сахалар төрүттэрбит хантан кэлбит буолуохтарын сөбө, уопсайынан онтон 30% диэн кыдьык дьиҥнээх дуу суох дуу диэн ситэ быһаарыллыбакка турар боппуруос. Холобура, биһиги билигин бу саҥа граммыт чэрчитинэн генетиктары кытары үлэлэһэбит, математиктары кытары үлэлэһэбит. Онон холобура генетически көрдөххө, ити үөрэхтээхтэр билэр дьон этэллэринэн, холобура саха дьахталларыгар монгол геннэрэ бааллар эбит. Сөп, монгол дьахтарын монгол дьахтарын геннэрэ бааллар эбит диэн этэллэр сөп. Онтон тыл өттүнэн ону биһиги били ситэ дакаастыы иликпит. Кырдьык дьэ бу биһи монголлары кытары ханнык эрэ бириэмэҕэ хаһыс эрэ үйэҕэ алтыһан ааспыппыт ээ, олорон ааспыппыт ээ диэн чопчу этиилэр суохтар. Дьэ ол онно хайдах эрэ биһи туох эрэ саҥаны киллэрдэрбит диэн бу наукаҕа туох эрэ саҥаны арыйдарбыт диэн оттон үлэлэһэ сылдьабыт. Билигин даҕаны аспирантурам бүтэрэ биир сыл баар, өссө даҕаны үлэ киэҥ, элбэх, өссө да былаан бөҕөтө баар, аһаа. Инньэ гынан оттон эһиил, онтон эһиил диэки оттон олоҕум да тухары буолара буолуо, Оннук туох эрэ буолуо. саҥаны арыйбыт киһи диэн оттон үлэлии Наһаа хамсыы үчүгэй дии. Сөп. Онтон бу биһиги Сахабыт сиригэр, эп, холобур, бу хоту улуустары кэрийдигит, улуус бөҕөтүн кэрийдигит, уонна тылбыт хайдах туруктааҕый? Аха, ол туһунан төһө илдьэ сылдьабытый? Холобура, хоту даҕаны омуктар буоллун, тылларын күн бүгүн хайдах тутан олороллор? Дьэ итиннэ арааһынай диэххэ наада дии. Биһиги холобура промышленнай сүрдээх сайдан турар улуустарыгар бара сылдьыбыппыт сөп. Ити Өлүөхүмэҕэ буоллун, Мирнэйгэ, Ленскэйгэ, Алдаҥҥа да. Онно холобура нуучча тылын сабыдыала биллэн турар сүрдээх күүстээх. Инньэ гынан онно холобура сахалар да олороллор, эбэҥки да хааннаахтар олороллор дии ити омуктар тылларын гар нууччаттан киирии тыл наһаа элбэх. Элбээбит. Элбээбит. Холобура кыра саастаах оҕолорбут да ити уһуйаантан аҕалаан алын кылаас оҕолоро нууччалыы хаҥараан дьаллар. Онтон аны хоту тиийэбит. Хоту тиийэн көрдөхпүтүнэ эбээн эбэҥки тыллаахтарбыт сахалыы көһөн эрэр көһөн эрэр туохтара эмиэ баар суол хэп. Ол эрээри сорох-сорох нэһилиэктэргэ, холобура, ордук хоту улуустарга бэйэлэрэ эрэ били маннык чөмөхтөһөн, бөлөхтөһөн олорор сирдэргэ, оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар бэйэлэрин төрүт тыллара эбээн эбэҥки тыла баар үөрэтиллэр бөһүөлэктэригэр олор тыллара оттон үчүгэй. Бэйэлэрин холобура, уопсайынан тыл диэн сүрдээх тыыннаах буллаа дии. Хамсыы сылдьар, уларыйа сылдьар өйдөбүл буллаҕа дии. Инньэ гынан бу төрүт дьарык баарын тухары оҕолор бэйэлэрин тылларынан үөрэнэллэрин тухары, дьиэлэрин иһигэр дьонун кытта бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэллэрин тухары тыл баар буолар диэн өйдөбүл баар дии. Төһө даҕаны ол интернет балысханнык сайыннар, промышленность сайыннар да, тылбытын дьиҥинэн оту биһи тута сылдьыахтаах буоллахпыт дии. Ол эрээри аҕам хаастаах дьоммут, кырдьаҕастарбыт бардахтарын аайы кинилэри кытары тыл эмиэ барсан иһэр. Оҕолорбут нууччалыы эрэ хаҥарар эбэтэр били эбээн эбэҥки тыллаах, юкагир тыллаах оҕолорбут нууччалыыга, сахалыыга көһөн хааллахтарына тылбытын били биэрэн иһэр баайбытын байбыт буолан хаалар буллаҕа дии. Инньэ гынан отон араас-араас сир-сир аайы арааһынай балаһыанньа диэххэ наада. Онно ол отон балаһыанньа тупсарыгар биһиги үлэлэһэ сылдьар буоллахпыт дии. Инньэ гынан дьоммут хата Сахабыт сирин олохтоохторо ону өйдөөннөр, биһигини өйөөннөр, сүрдээх элбэх материал биэрэллэр. Биһи маннык интервью ылар дьоммут респонденнар диэннэр наукаҕа, эбэтэр информант диэннэр буллахтара дии. Кинилэри кытары бу кинилэр олох түөлбэлээн олорор сирдэрин тылларын наһаа олох били биэрэллэр. Биһи диктофоҥҥа устабыт дьоммут саҥатын. Инньэ гынан онно барыта аудиоҕа холобура хатанан хаалар. Хаһан эрэ хас эрэ сылынан кини дьэ оҕото да буоллун, сиэнэ да буоллун, хос сиэнэ да буоллар ылан истиэхтэрэ дии эбэлэрэ, эһэлэрэ бу күөл балыктарын туһунан кэпсээбитин, ханнык эрэ ол дэриэбинэҕэ бөһүөлэккэ буолбут үһүйээн туһунан кэпсээбитин, сүрдээх интэриэһинэй материал биэрэллэр. Ол барыта хатанан хааллаҕына, биһиги холобура билиҥҥи биир улахан сүрүн сыалбыт диэн Саха сирин саха тылын уонна Саха сиригэр баар тыллар корпустарын оҥоруохпутун баҕарабыт. Инники былааҥҥа. Инники былааҥҥа лабораториябыт сүрдээх улахан инньэ диэн оттон. нуччалытаха грандиознай ди былааннаахпыт. Билигин хака тылыгар корпус суох. Атын омуктар тылларыгар баар, холобур түүр омуктарга корпустардаахтар. Корпус диэн булаҕына биир түмүллүбүт били элбэх баай тиэкистэр, уус-уран айымньы да буоллун, холобура ити хаһыат балаһалара да буоллуннар, дьон дьиҥнээх били тыыннаах саҥалара аудио быһыытынан да буоллун, барыта биир сиргэ түмүллэн туруохтаах. Ол онтон дьэ бу тыл үөрэхтээхтэрэ чинчийии оҥороллоругар, ол биир корпуска киирэннэр оҥороллоругар сүрдээх ити дьиҥинэн табыгастаах буолуохтаах сөп. Уонна оттон кэнэҕэски ыччаппыт даҕаны бу сахалыы саҥаны дьиҥнээхтии эт кулгаахтарынан истэллэригэр даҕаны үрдээх үчүгэй буолуох туох программа буолан таххыахтаах этэ. Ол иһин биһи холобура математиктары кытары үлэлэһэбит, бэйэбит бу ХИФУ математиктарын, программистарын кытары математическое моделирование көмөтүнэн иһин биир оҥоһуллар булла дии. Ол программаларбыт бу саҥа мегаграммыт граммыт чэрчитинэн генетиктары кытары үлэлэһэбит. Онон холобура Саха сирин омуктарын барыларын били бары өттүттэн үөрэтэн саҕалаатыбыт диэххэ наада. Онон оттон биһи лабораториябыт сүрдээх үчүгэйдик оттон кэскиллээх үлэни ыыта сылдьар диэххэ наада. Оннук эбит. Аха. Нина бүгүҥҥү биэриибитигэр кэлэн наһаа интэриэһинэй арыйыыны диэххэ сөп буоллаҕа дии. Кэпсээбиккэр махтанабыт. Үлэҕэр салгыы даҕаны ситиһиилэри, бу билим эйгэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бу цифровизация кэмин тутан хаалыаххайын, өссө даҕаны архыыппыт, өссө даҕаны материалбытын бу кэнэҕэски хааллара туруоххайын, онно эмиэ эһиги быһаччы көмөлөөх дьон буолаҕыт диэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барарбыт, ол кэнниттэн үөрэтиллэ илик экспедиция туһунан кэпсэтиэхпит. Биһини кытта бииргэ буолуҥ. Саха сиригэр 18 үйэттэн оччоттон баччаҕа диэри араас таһымнаах экспедициялар буолан ааспыттарын туһунан архыып докумуоннара кэпсииллэр. Бары билэбит сахалар өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын туһунан үөрэппит, биллэр этнографтарбытыттан биир бастакынан Гаврил Ксенофонтовы, Сөкүлээх Өлөксөйү ааттыыбыт. Онтон суруллан хаалбыттан күн бүгүҥҥэ диэри үөрэтиллэ илик матырыйаал олус элбэх. Иккис түһүмэҕим ыалдьыта этнографияҕа уонна тылга үөрэтиллэ илик экспедиция туһунан бэйэтэ дьаныһан туран үөрэтэр Сергей Назаров Силис түмсүү чилиэнэ, уопсастыбанньык. Сергей Иванович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бэйэн бу хаһааҥҥыттан билим эйгэтигэр сыстаҥҥын, бу дьаныһан туран, интириэһиргээн туран дьарыктанан саҕалаабыккыный? Ото сүрүннээн бу 2017 сылтан диэххэ наада. Бу Силис түмсүүгэ кэлэн бараммын, ол иннэтэ кыра эрдэхпитинэ интэриэһиргиир буоллаҕым дии. Сахалар былыргы итэҕэллээх этибит, халандаардаах этибит диибит. Тока бу халандаарбытыгар тоҕо эрэ бу алтынньы диибит гынан баран ыйбыт онус ый. Ол хайда эрэ дьиибэ баҕайы этэ миэхэ төбөбөр сатаан киирбэт этэ. Тоҕо ол алтыс алтынньы диэн уонна ыйбыт тоҕо онуһуй диэн инник арааһын этэ эппиэтэ суох боппуруостар элбэх баалар этэ. Оннук боппуруостар кэллэхтэрэ дии бэйэҕэр. Улаатан баран бу хасыһан үөрэтэ сатыыгын бу туһунан информация олус аҕыйах. Ол оннук биир бу баччааҥҥа диэри бу үөрэтиллибэккэ сылдьар бу экспедиция түһүнэн бүгүн көрсүөхпүн баҕарабын. Дьэ. Бу 1795, 1794 сыллардаахха 9 сылы быһа Бу Екатерина Вторая бирикээһинэн манна Джозеф Биллинс диэн салайааччылаах англичанин киһи экспедицията кэлэ сылдьыбыт. Ол туһунан мин туохха булан аахпытым. Ити Отто Бетлин диэн бары билэр киһибит баар дии. Дерсприха Якутин диэн кинигэтигэр онно хоруллубут. Баһаха хэрийэ маннык экспедиция кэлэ сылдьыбыта, онус главатыгар баһахалар туһунан хоруйбуттара диэн онон библиотекаттан ыйыппытым маннык кинигэ суох дииллэр. Ону кинини кытта Сарычев диэн киһи сылдьыбыт эбит, ол экспедициятын отчуота баар. А дьиҥнээх бу бэйэлэрин отчуоттара суох эбит. Ону көрдөөн-көрдөөн бу интернетте хата булан ыллым баар эбит. Лондоҥҥа сытар отчуот баар эбит. 500 страницалаах. Ону бу нууччалыы бөрүбэттэммэтэх, ата сахалыы өссө тем более уох буолла дии. Ону бу интэриэһиргээммин булан ылан аахтым, бу тас көстүүтэ бу маннык кинигэ. Бу 1802 сыллаахха Лондоҥҥа отчет курдук таһаарбыттар эбит. Ол эрэн основной өттө ото бу сурах садьак быһыытынан бу Санкт-Петербурга Адмиралтейство архива баар эбит. Ол онно харалла сытар үһү. Онно 1500 чөкө страницалаах араас бу материаллар бааллар. Ол быһыгар бу сахалар туһунан ламуттар, юкагирдар, олохтоох дьоннор бу олохторун-дьаһахтарын, сиэрдэрин-туомнарын барыта хоруйбуттар. Бу специальный үөрэхтэй дьоннор эбит. Мээнэ ити бу Йохельсен Маак иһин курдук ити Серошевский курдук сильный дьоннор буолбатах. Специально бу географ, ботаник, астроном даже үөрэхтэй дьоннор бааллар эбит ол быстар. Үксэ омуктар, тоҕо диэтэххэ, ол саҕана нууччаларга да оннук үөрэхтээх дьоннор аҕыйахтар эбит. Үксэ ол иһин барыта англичаннар, немецтэр. Джозеф Биллинс диэн тойонноро манна кэлэри бары хоһуйбут өттөх киһи эбит. Эдэр уол буолла диэн. Олох эдэр киһи. Эдэр киһи. А так көмөлөһөөччүтэ бу Мартин Зайор это көмөлөһөөччүтэ уонна секретара Мартин Зайор диэн киһилээх эбит. Мартин Зайор диэн бука хэрдэхэтэ ньиэмэс быһыылаах Ньиэмэс курдук. Аатыттан ди. Ол киһи дьэ бу отчуокка суруйан хаалларбыт. Аны интиһин олох Англия тылынан буоллаҕа дии. Бу Англия тылынан. Аны маны киһи бүрүбүттэригэр арыйча эриэхэмэйдээх диэхэ. Бу староанглийский текст шрива. Онон ыллын даҕаны сразу маннык Google переводчик ытан бөрүбэттээбэт. Баран олорон эрэ скрупулезно барытын хас биирдии бугута манна ырытан хоруйуоххун наада, онтон дьэ биирдэ бөрүбэттиэххин. Сөп, ону бу материалы ким даҕаны баччааҥҥа дылы көрөн үөрэтэ илик дуу, эбэтэр оннук эмиэ наука үлэһиттэрэ эмиэ хаһыспыттара биллэр дуу? Оттон мин истэрбинэн көрөрбүнэн ким да ханна да хаһыспыта биллибэт. Ол Сарычап отчуотун туһунан хоруйбуттара баар. Ахтан ырааспыттар. Ахтан ырааспыттар. Ото Сарычап боростуойдук хоруйбат. Холобура бүгүн кулун тута сүүрбэкки кинэ кыраадыс 12 тыал архааттаан диэби курдук хоруйбут. Күннүк курдук хоруйдаҕа дии. Просто там боростуойда хайда көрбүтүнэн. Улахан үөрэх уох киһи буолла. Сир баран бу этнография, бу география диэҥэ сыһыана уох киһи буолла дии. Онтон дьэ бу манна сыһыаннаах дьонно барытын хоруйбуттар. Бу онус глава диэр бу туох диэн хоруйаллар бу? Рассказ о якутах, собранный на основе личных исследований диэбиттэр. Ол аата бэйэлэрэ тугу көрбүттэрин, истибиттэрин, дьэ бу дьону кэрийэннэр хайдах дьон олороллор эбит диэн барытын. Ол кэпсээннэрин манна интэриэһинэй диэн бу Омоҕой баай уонна Эллэй Боотур туһунан хоруйбуттар. Манна бу хоруйбуттар хас сыллаахха кэлэ сылдьыбыттара. Манна информация ханна да суох этэ. Бу балар хоруйалларынан бу биһи кэлиэхпит иннинэ оттон местный дьоннортон иһиттэхтэрэ. Биһи кэлиэхпит иннинэ быһа холоон примерно 300 сыл аннараа түөр диэн. Бу Омоҕой баай уонна Эллэй Боотур кэлбиттэр диэн манна. Онно билигин этэрбитинэн бу Эллэй Боотуру татаар диибит, Омоҕойу бүрээт диибит. Но манна хоруйбуттар татаар да бүрээт да диэн биир да тыл булан аахпатым манна. Просто бэйэлэрин өйдөһөр дьоннор диэн. Бэйэлэрин өйдөһөр биир тылынан хаҥарар дьоннор диэн хоруйбут. Ол ата сахалар буоллаҕа. Ол ата сахалар. Былыр-былыргыттан бу Улуу Устиэп диэби курдук дьоно барыта сахалыы хаҥараллар. Бу саха эрэ дьоно сахалыы хаҥараллар диэн буоллар, Бурятия буоллун, бу Киргизия буоллун, Тува буоллун, Алтай буоллун барыта сахалыы хаҥара сылдьыбыт дьоннор. Онон дьэ бу Омоҕой баай Эллэй Боотур манна хайдах кэлбиттэрин суруйбуттар. Иккис главатыгар бу религия диэн суруйбуттар. Сиэр-туом. Тэһиэр-туом диэн буотах бу тугу итэҕэйэр дьон. Итэҕэл. Итэҕэл. Манна бу дьэ бу айыһыттарбыт сорох ааттарын суруйбуттар, бу Сүгэ Тойон иһин диэн суруйбуттар. Манна Күн Күбэйэ диэн суруйбуттар. Билигин холобура Күн Күбэйэ диэни ким да ааттаабат тоҕо. Мин эмиэ истэлим. Аар Тойон диибит, Аар Үрүҥ Аар Тойон диибит, Айыһыт Иэйэхсит диибит, бу Күн Күбэйэ диэммитин суох. Умнуга хаалбыт буолан. Умнуга хаалбыт. Уонна дьэ бу билигин айыыларбытыгар эрэ сүгүрүйэбит. Былыргы дьоннор бу айыылары таһынан сир дойду иччилэригэр, өбүгэлэригэр сүгүрүйэллэр этэ диэн суруйбуттар. Онтугу эмиэ билигин умнуга сылдьар. Холобура, Ыһыахпытыгар бу айыыларбытын эрэ ааттыыбыт. Сир дойду иччилэрин, өбүгэлэрбитин тем более ааттаабаппыт. Былыр оннук ааттыы сылдьыбыттар эбит. Манна бу хоруйбуттар бу 27 племенам компаний воздушных духов диэн бу интернет инник бирибэттиир. Но бу хэрийэн көрдөхө бу сир дойду иччилэрэ маны Тэрис кинигэтигэр 26 иччи туһунан тут подробно соҕус суруйбут. Онон сылыктаатаха бу 27 буолуохтаах быһалаах сир дойду иччилэрэ диэн былыргынан эттэххэ. Онтон дьэ бу халкы ыһыах церемониятын суруйбуттар. Хайдах ыһыах буолуохтааҕын. Тый, хайдах буолуохтаах эбитий? Онон дьэ бастан туохтан хаҕалыахпын баҕарабын. Билигин бары истэр билэр ыйбыт кулун тутар диэн баар. Кулун тутар диэн бу кулуну тутар курдук саныыбыт. Но кулун уонна кулун төрүүр курдук саныыбыт. Бу холобура кулун тутар биир күнүттэн кулуннарбыт это биэлэрбит төрөөн кулуччуктар үөскүүллэр диэн санаа кэлэр. Ону оннук эбитэ буолла кулун төрүүр диэн буолуо этэ. Ону кулун төрүүр буолбатах кулун тутар диэн эбитэ. Или биэ төрүүр диэн ыйа буолуо этэ. Оннук диэн ааттаабатах. Тоҕо эрэ бу кулун тутар диэбиттэр. Ону манна үчүгэй байды хоруйбуттар. Былыргы дьоннор бу кулун тутар билиҥҥинэн эттэххэ бу ыһыах ыһыахтыыр кэммит бу билиҥҥинэн календарынан бэс ыйын 21, 22 күннэрэ дии. Бу хаамай күн муҥутаан турар кэм. Ол кэмҥэ ыһыахтыыбыт. Былыр да оннук эбит. Онно манна хоруйбуттар бу үс ый инниттэн кымыстарын бэлэмнээн бараллар диэн. Ол аата төттөрү аахтахха бу кулун тутар 21, 22 күннэриттэн ыһыахтыахтарын иннинэ үс ый хаалбытын кэннэ дьэ бу кымыстарын бэлэмнээн бараллар. Ол аата кулуннарын туора тутан Кулуну тутан туран биэбитин ыыбыт диэн аттатахтара дии. Ту обортор этэн эмтэрэн испэттэр бужук кымыстарын бэлэмнээн бар. Ону кулун тутар дииллэр диэбит. Ол аата бу ыйтан кулун бытын тутан дьэ биэлэрбитин ыан ыһыахха бэлэмнэниэхтээхпит диэн. Дьэ бу хас эрэ ыйы быһа өссөтүгэр биһиги кымыспытын бэлэмниир эбиппит. Кымыс үс ыйы быһа бэлэмнииллэр. Онно бу баай кыахтаах дьоннор они изготавливали до 500 анкеров этого напитка диэбиттэр. Анкер диэн бу староанглийская мера 34 литр билиҥҥини эттэххэ. Ол аата 34-ди 500-кэ төгүллээтэххэ 17 тонна тахар. 17 тонна кымыһы бэлэмнии тэйэххэ бу биир да күн, биир да ый тиийбэт. Оннук. Мы ааҕа хуоттаан көрбүтүм, быһа халаан бу үс ыйга 105 биэни ыйыахха наада. Хас күн аайы. Баччака элбэх кымыһы хаһаанаргар. Уонна манна хоруйбуттар ол кымыстарын хаһаана-хаһаана боппуодьалары тимирдэн иһэллэр. Тымныыга. Уонна манна хоруйбуттар өссө билигин ити барыта это иҥиир диибит, кымыспытыгар иҥиир куталлар этэ диибит. Манна өссө туох диэн хоруйбуттар. Иҥиир эрэ буолбакка сүөһү куттаҕыттан, сылгы куттаҕыттан манна быһан ыланна быраҕаллар диэн. Холобура, оннук буоллаҕына тымныы иһиргэ Это кымыс диэн үүт туох этэн биэ үүтэ диэн иһин биир туох буолар молочный продукт онно бактериялар бааллар ол бактериялар астара суох буоллаҕына аһыйан барар эбит онтон холобура астаах буоллаҕына ону аһыы-аһыы аргыый аһыйдьаллар уонна тымныыга тымныыга холобура поражение бу көөнньү көөнньү көөнньүбэт просто бэйэтэ аргыый аһытар онно диир онтон дьэ бу ыһыахтары хаҕааны биир-икки нэдиэлэ иннинэ таһаараллар уонна дьэ бу удьаа диэн маспытын маннык буккуйаллар үчүгдүк алгын киллэрэллэр. Оччо алгын күүрдэҕинэ дьэ бу көөнньөрүү барар, поражение процеһа барар. Оччоҕуна ол көөнньөн кыраадыһа таххан ону буолна иһэллэр эбит. Аны манна биир секретэ диэн бу ыһыах диэн тылбыт сылдьар. Билин ыһыах диэн Бу үрүҥ илгэни ыһабыт дии саныыбыт. Ол аата үрүҥ илгэ диэн биһиэхэ сахаларга бу үрүҥ ас. Үүт ыһабыт дуу, кымыс ыһабыт дуу диибит. Сиргэ таахала маны ыһыахтана көрдө саныыбыт. Онно буотах эбит. Былыр-былыргыттан бу үрүҥ ас диэн күндү ас. Ол иһин күндү аһы иһиэхтээххин эрэ. Манна таах Ыскайдыах сиргэ-уокка ыскайдаан биспэккин. Онон Өссө биир хаамай бу билбэт билиибит диэбиккэ дылы бу ыһыах сиэрэ-туома. Хантан хаҕаланара, хайдах ким хаҕалыыра диэн. Билигин ити просто хонугу туран алгыстанабыт. Оннук буолбата эбит былыргылар дьоннор. Бу хаамай сүмэһинэ сэкириэтэ диэбиккэ дылы бу ол дьэ мунньубут кымыстарын ураһа иһигэр барытын киллэрэллэр. Дьэ, онто булууспутуттан орооммут бартын. О, булуускуттан арый эрдэ оруугун була. Онно көөнньүбүтүн кэннэ дьэ ол ыһыах буоларын саҕана дьэ бу сүүрбэҕэ сүүрбэ бииргэ диэри курдук ол дьэ ураһа иһигэр киллэрэллэр. Уонна ураһа иһигэр дьэ алгыс саҕаланар. Холобура бу билиҥҥинэ сүүрбэ биир хаамый күн өрөгөйдөөн турар бу сарсыарда күн таххыыта дьэ церемония саҕаланар. Күн тахсыыта. Күн таххыыта. Ол церемонияны бас-көс дьоннор ыыталлар. Ураһа иһигэр мунньусталлар эбит улахан ойуун, кыра ойууттар, аҕа баһылыктар, алгысчыт уонна оҕонньор диэн киирэр эбит. Барыта эр дьоннор. Барыта эр дьоннор. Уонна биир-икки эдэр уолаттар киирэллэр эбит. Бу кымыс кутааччы диэбит курдук көмөлөһөөччүлэр. Дьахталлара кэлэр. Биир да дьахтар, биир да оҕо киирбэт эбит онно. Бу дьикти церемония эбит. Кистэлэҥэ диэн бу айыыларбытыгар айыыларбытыттан хаалаан дьэ бу иччилэрбитин, өбүгэлэрбитин барытын ахталлар. Аны былыргынан манна туох диэн эбит? Билиҥҥи курдук штатнай алгысчыт диэн суох. Хас сыл аайы биир киһи эппэт. Атын-атын киһи этэр. Ону бу улахан ойуун киһи талар бэйэтэ. Бу киһи холобура эн быйыл это бу ыйга өлбүттээхтэргэ сылдьыбатаххын, буруйгу түбэһэ сылдьыбатаххын, кимҥэ да ымыйанан туоһу биэрбэтэххин диэбит киһилэрин талан ылар эбит. Кэл манна уонна быйыл эн алгысчыт буолаҕын диир. Ону бу киһи аккаастанар кыаҕа суох. Алгыс этээһин диэн былыргынан бу чиэс бочуот курдук сананаллар. Онон ким хайдах аҥалааҕынан этэн бараллар. Былыргы дьоннор бары маннык биһилиҥи курдук ытаа хаҥарбат дьоннор буотахпа бэйэлэрин этэр этиилээх, маннык эҕэлээх дьоннор, күүстээх тыллаах дьоннор балыкылар бары. Онон эйиэхэ бу эбээһинэс биэрдэхтэринэ эн хайдах да аккаастыыр кыаҕыҥ суох. Ол это бу эйиэхэ дьэ улахан туора Чиэс бочуот буоллаҕа. Чиэс бочуот диэбит курдук. Онон бу киһи үөрэ-көтө алгыстыыр. Аны алгыспытын бу ураһа аана бу илин диэки буолар. Балаҕан аана илин диэки. Бу айах чороон диэн манна улахан чорооҥҥо кымыс куталлар эбит. 4-5 литрэлээх. Ол онно дьэ кымыс кутан туран бастаан бу уоттарын оттоллор уонна уота бу умайа турдаҕына уота уже умуллан бүтэн чоҕо таххан эрдэҕинэ дьэ биирдэ аҕалыллар. Онуоха диэри маннык туран кэтэһэр эбит. Санаатын оноотун бу сааһыланар диэбит курдук тугу этиэхтэрин токкуйдуур буолуоттан. Уонна дьэ бу илин диэки, күнүн диэки көрөн туран ураһа иһигэр туран дьэ аҕалыыр. Бастаан бу этэр эбит Үрүҥ аар тойонум диир. Киһинэн кырата бу диэки аҕырыйар эбит, это манна хайыһар уонна күн күбэй диир хотунум диир эбит. Ол аата бу былыр-былыргыттан сүгүрүйэр энергиялары икки диэбит курдук. Бу эр киһи энергията уонна дьахтар энергията диэн. Билин биһиэхэ биһи хаалан хаалбыт бу эр киһи эрэ барыта энергиятыгар хайыыр. Былыргынан бу Эр киһи уонна бу дьахтар күн күбэй диэн бу күн күбэйгэ эмиэ сүгүрүйэллэр эбит. Итилэр дьэ ааттатылаан эттэ. Онтон бу диэки соҕуруу диэки көрдө. Маннык эргийэ сылдьар. Ол аҕыс кырыылаах маннык оллоонноохтор эбит. Ол тула маннык эргийэ сылдьар. Онтон дьэ бу соҕуруу диэки кэллэ уонна дьэ айыыларбытын барытын ааттыыр. Айыыһыт, Иэйэхсит, Дьөһөгөй, Сүн Дьааһын, Аан Алахчын, Хотой Айыы, Суорун Айыы, Билгэ Хаан, Таҥха Хаан, Дьылҕа Хаан, Одун Биис, Чыҥыс Хаан диэн барыларын ааттыыр. Уонна дьэ туох эрэ үчүгэй тылларын уйгуну быйаҥы ыытын диэн этэ бэйэтин тылынан этэр буоллаа диэн. Ити биһиэхэ ааттаһыы уонна көрдөһүү диэн тыл баар дии. Холобура, көрдөһүү диэтэххинэ аатын ааттаабаккаҕын эрэ бу айыыларым диэххин сөп. Онтон ааттаһыы диэн буоллаҕына дьэ бу аатын ааттыыгын конкретно. Бу айыытым, ийэхситим диэн дьэ барыларын ааттыыгын, онно дьэ тугу эрэ көрдөһөҕүн, ааттаһаҕын, уйгуну быйаҕын Сүрдээх. диигин. Сүрдээх интириэһинэй чахчыны материалы Сергей Уланович кэпсээтин. Бу маннык биһиги сахабыт норуотугар үөрэтэр дьон бааллара эмиэ киһини сөхтөрөр. Бу материал хайаан даҕаны билим эйгэтигэр бэйэтин миэстэтин булуо диэн эрэнэбит. Биһиэхэ өссө даҕаны ыалдьыттыы кэлэ сылдьар. Биһиги тохтобулга бардыбыт. бүгүн археологияҕа экспедициялар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Онон түмүктүүр түһүмэҕим ыалдьыттара гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт археологияҕа салаатын билимҥэ үлэһиттэрэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук Александра Прокопьева, гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт археология салаатын билимҥэ аҕа үлэһитэ. Егор Николаев, Институт археологияҕа салаатын билимҥэ үлэһитэ Владислав Сыроватскай, эмиэ Институт археологияҕа салаатын билимҥэ үлэһитэ уонна Лидия Иванова Институт археологияҕа салаатын билимҥэ үлэһитэ аспирант. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, археологияҕа экспедиция сыл ахсын ыытылларын бары билэ, көрө, истэ сылдьабыт, интернет ситимигэр үгүстэ тахсаҕыт. Аны булана бу көрдөхпүнэ бары эдэр баҕай коллектив. Хайдах үлэлии хамсыы сылдьаҕытый, туох саҥа арыйыылар баалларый уонна быйылгы экспедицияҕа ханна барар сылдьаҕытый? Ата уопсайынан биһи салаабытыгар уонтан тахха археолог үлэлиир. Салайааччыбыт биллэр ученый историческай наука доктора Розалия Тинтина Бравина. Онно хас биирдии бу үлэһит барыта бэйэтэ туспа хайысхалаах, бэйэтэ научнай интэриэстэрдээх. Ол тула хайаан даҕаны сайын экспедицияларын эмиэ ыытар. Онтон ураты бу биһиги уопсайынан лабораториябыт научнай хайысхатынан эмиэ экспедициялар буолаллар уонна хас договорунан коммерческая диэн ааттаах археология эмиэ баар. Оттон бу Саха сирин регионнарынан наардаан үлэлиибит уонна били бэйэбит эмиэ ким туох интэриэстээҕинэн буоллаҕа дии. Бу хас биирдии киһи диссертация суруйа сылдьар, ол диссертациятыгар эмиэ материал хомуйар, онтон атыттар атын коллегаларбыт эмиэ оннук үлэлииллэр. Бу кэнники сылларга, бу кэнники икки сыл Российский научный фонд гранын хүеммит истээх бараан диэн аатырбыт Тыгын Хыдьааннарын могильниктарын үөрэтэ сылдьыбыт. Бу быйылгы сылбыт бүтэһик. Онно икки сыл бу улахан сырабыт онно барда. Онно бу быйыл чаһаамай улахан проекпыт ити муоста тутуутугар Хаптаҕай нэһилиэгэр өтөх көстүбүтэ разведка кэмигэр бу уолаттар крас булбуттара. Мэҥэ Хаҥалас. А Мэҥэ Хаҥаласка. Онон били муоста ааһар сирэ ону тыытар буолан ону бу өтөх чааһын биһи хайаан даҕаны бартын быыһаан хостоон ылыахтаахпыт. Ону бу сайын үгүлүбүт үксэ онно ааһыаҕа. Аха, ити туһунан сиһилии холобура бу өтөҕү холобура туох баарын бартын чинчийэр буоллахха. Аха, аха. Туота разведка быһыытынан биллибитинэн өтөх диэн уонах сүөтинээҕи, ол гынан баран биһи археология эрдэттэн киһи хайдах да гынан быһаарбат, били сир көрөн олох сканер курдук көрбөт буоллахпыт туох баарын өлүһүнэтэ туох көстөрүнэн хин бир бартын хайаан даҕаны хостоон ылыахтаахпыт. Наһаа үчүгэй. Онто бу цифровизация диэн дии. Холобура бу археологическай хаһыылар түмүктэригэр булуллубут материаллары эһи бартын бу цифровизациялыы турар буллаххыт дии, олорор буллаххыт дии. Ону бу 3D ген диэн моделирование диэн баар эбит. Эмиэ бу хаҥа киирбит хайысха буоллаҕа дии. Эбэтэр бу уруккаттан баар этэ дуу. Бу олох сайдыыта тэҥҥэ баран иһэр буоллахпыт дии. Оннук аха. Бу археология историческая наука гуманитарнай да буолбутун иһин хайаан даҕаны бу саҥа наука сайдыытын технологияны туттабыт. Оттон буну Егор ол туһунан чүтүк сиһили кэпсиирэ буолар. Аха, тыл Егорга биэриэххэ чапкыр. Онтон бу 3D археология бу бүтэһик ылларга күүскэ киирэн эрэр. Технология хайдаан бу булбут материалларбытын сканердаан хайаан ки он 3D модельдерин оҥоробут. Холобур буоллаҕына бу икки сыл устата Хаҥаласка, Өлөөҥҥө былыргы дьон тааска уруһуйдарын сканердааммыт модельдерин оҥорбуппут. Ону бу сотору буоллаҕына киэҥ эйгэҕэ таһаарыахтаахпыт. Дьон буоллаҕына бэйэлэрин компьютердарынан киирэн ол модельдери көрөн үчүгэйдик сиһилии үөрэтиэхтэрин сөп. Холобура бу интернет ситимигэр ону угар буоллаххыт дии. Дьон сэргэ бары киирэн көрүөхтэрин сөп буолар. Сүрдээх интэриэһинэй. Онтон онтон туох диэн баар дии холобура бу хаһыы үлэтэ диэн дии. Холобура ти пааматынньыктар диэн үһэ түгэр баар материаллар буоллаҕа дии. Онтон погребение диэн буоллаҕына бу сир анныгар буоллаҕа дии. Бу манна үлэ хайдах баран иһэрий хайысхата холобура аныгы олоҕу кытары тэҥҥэ өссө туох технологиялар баалларый, тобустула? Отон көмүөр буолбатах, уопсайынан бу археологическай памятник барыта көстүбүт бу экспедиция кэмигэр били урукку курдуктаах уруһуйра буолбатах, хайаан да харыска түһүөхтээх, бу тугунан дронунан дрон таһааран хайаан даҕаны эмиэ барытын түһэрэбит, рельефин түһэрэбит уонна ча төһө кыах баарынан туттаһытыбыт, ол биһи үлэбитин чэпчэтэр буолаа дии. Онтон үксүн буоллаана бу киһи көмүүтүн булан баран камеральнай үлэ өттүгэр эмиэ хаҥа технологиялары туттабыт. Федотовнаны кэпсиэ. Губернияларын дьарыктанар как раз. Холобур ол көмүүгэ булуллубут туох материалы киһи дьардьаматын холобур туох антропометрия, физическая антропология туунан барар. Улаата киһи тугун измеряйдаан хайаан антропологтар тухтар көрөннөр тугун хас саастааҕын хайдах олорбутун тугу хиэн олорбутун билиэх буолар. Билиэх. Уонна били билигин виртуальная реконструкция облика эмиэ оҥоробут дии. Олата? Отол туох метод Герасимова диэн бар. Ол холуур киһири хайаан таһаарар маннык сканируйдугун уонна тугун былчыҥын эт тугун барыта маннык оҥорон таһаарар. Специальный формулалар бааллар. Ол формулаларынан туттан киһирин хайдах хирейдаан оҥорон таһаарар. Эбэтэр эбэтэр көннөрү мээнэ маннык графическая реконструкция оҥоруохтарын сөп. Графический. Ото те билигин наха сайына ди ии ди. Бу туттуллар дуу? Ии ол төр пока туттуллубат. Я бу антрополог төлөйбүт Галеев Равиль диэн. Хасса да кэлһэдьибита. Онно хас да киһи төн хирейин мөссүөнүн реконструкция оҥордубут. Ону бу турунан презентациялыахпыт дии саныыбыт. Кини онно ыйыппыппыт как раз. Онтон үйэ кэлбэт тоо биһи хаартыскаҕа түһэрэн баран ханнара үчүгэйт программабын кэбиһит, онтон барыта оҥорор диэн. Ону кини о наһаа уустук диир. Били хас биирдии киһи барыта индивидуальнай туохтаах буолла диэн. Уратылардаах. Ол иһин пока киһи оҥорор диир. Онтон баар кыдьык ии хайдан истэҕинэ пока оннук буолуо гынан баран пока оннук суох. Кини булаана даҕаны киһи оҥорор. Этэллэр били баар материалга олоҕуран оҥорор диэн. Онтон хас биирдии киһи туох буоллаа дии. Бу сиргэ кини хоҕотох буоллаа дии. Баар үөрэннэҕинэ, үчүгэйдик үөрэннэҕинэ баар оҥорор буолуоҕа. Сөп. Отон саамай кэрэхсэбиллээх материаллар тустарынан тугу кэпсиэххитин сөбүй? Булумньулар тустарынан кэлиҥҥи сылларга. Уолаттар. Элбэх бу. Аты материаллар билигин пока үөрэтиллэ сылдьаллар. Потому что бу хаһан бараҥҥын хас да сыл иһин биир үөрэтэн, хайаан чинчийэн биирдэ үлэ түмүктэнэр. Онно биир сыалбыт-сорукпут маннык уникальный көрдүүр иһин буотах, биһиэнэ маннык планомерно бара турар үлэбит. Холобура, быйыл баччах памятник хастыбыт, эһиил холобура баччаны, онтон маннык полная картина хайыр була көстөр булла ди. Биһиэнэ именно уникальная маннык туора мало короче, именно бартын ылаһатыбыт маннык статистически. Көрө Системно, планомерно. Сылтан сылай маннык баран иһэр үлэ, короче, планомерно. Холобура, сылга холобура ти мен ханаска тахсабыт диэтигит, онно төһө өр барарый холобура бу үлэ? Ти быйыл болохтаах үлэтин хаһалаатылар, бу биһи коллегаларбыт өссө биир неделя райтер барбыттара. Баран бастакы тон үлэни лааҕыр оҥоруутун иин үлэлии сылдьаллар. Уонна бу биһи атырдьах айан тут биир чыһыатыгарлы онно үлэлиэхтээхпит, онно үлэбит онно түмүктэниэхтээх. Ото бу манна биһи ити хаздыгорну үлэ буолан биэтэн болдьохтоох кэмэ үлэлиир кэммит, ол хаһан хайаан да бүтүөхтээххит диэн. Онтон холобура научнай чинчийии буоллаҕына, бу хас биирдии киһи бэйэтэ холобура интэриэһинэн экспедицията буоллаҕына, онно уже били төһө үп-харчы көрүллүбүтүттэн, төһө улахан бригада үлэлиириттэн уонна били уопсайынан иэниттэн тутулуктаах. Ити өтөх хаһааһына холобура уһун буолааччы, ити холобура быйыл солод ээ туха хаптаайга буоларын курдук. Тойтергин били олох иэнэ улахан уонна туга материала били бытаххай буолаа дилин өр үлэлиэххэ наада, өр ыраастыахха наада, бережно барыта хостоон ылыахха наада, онтон погребение буоллааны чуть түргэн соҕус буолар, били локальный буолар иһин. Лидия лааҕыр туһунан баһаалыста. Тон тух экспедиция лааҕыр лааҕыр лааҕырга олоруу тэнна тул палатканан олоруу тух туратытаҕу Онтон анна олороргуттан тутулуктаах. Тохпут олохпут дьаһахпыт экспедиция боростой типа маннык палатка холобура үксүн палатка буолла дии балаакка олоробут спальник утуйабыт онтон аспытын там. Бүтэк сылларга үксүн тугунан оҕона туттабыт, газовая, типа, а то безопасный. Урут, конечно, там костер туда-сюда, но, блин, туох сэрэхтээх, баһардар иин. Костер оттубатахпыт үс сыл буолла. Үксүн бензиновая, газовая плитка буолла. Аныгы үйэ кэлэн буолла, 21 век. Аспыт, аспыт үөлбүт диэн туох тушенка, консерве, бырата махароны, ото борту болбат, короче. Аны сибиэһэт хороор эрэ сибит холобура ыйга биирдэ диир курдук. Ото ханна үлэлииргиттэн тутулуктаах. Дэриэбинэ чугас буолан маҕаһыҥҥа киирэн килиэп ылан эт ылан тахсыахха, а так ханна тайҕаҕа үлэлиир буоллаххына уже атын условия. Туох бултанар эгин ду? Бултугут эгин ду? Көҥүллэнэр хуох буоллаҕа Не сезон бу үксүн сайын. Ну, офсенен ти дьоннор о археолог идэтин хаачуйалох отоннуургут аҕай буолуо диэччилэр, балыктыыргыт буолуо диэччилэр даҕаны археология үлэтэ олоҕуннук буолбата. Ол балыктыырга да отоннуурга да бириэмэ олох Билэ күнү баттаһа үлэлии сатыыбыт күн баарына. Билэ сырдыр да хагалаан баран били күнүс итиигэ тохтуубут. Эбиэттэн киэһэ үлэлиибит уонна били сырдык кэмигэр хөрүүҥҥэ үлэлиир үчүгэй. Онтон киэһэ аны ол ханна эрэ тугу эрэ бултуу барар кыах уох олох уох били физически ыарахан үлэ. Ол иһин биһиэн үчүгэйдик чэйдии чэйдии ханна эрэ онно отон баппыт сибэкки. Хороор хороор харазу антах сиргэ сылдьан отчеттары игин оҥорон барабыт харазу. Ол иһин время хаалбат. Күнүс хаһан киэһэ сразу компьютерга олорон онно бэчэттэн баран. Билем хаалбат бар. Сороҕор иһэр да уһуох ириэр үлэлээччибит. Тус-туспа бэйэҕит тиэмэлэрдээх буоллаххыт дии. Холобура, Владислав ханнык тиэмэлээххиний? Мин темам диэн былыргы 15-17 үйэтээҕи саха сахалар көмүлэрэ диэн. Именно оннугу именно хронологически 15, 14, 17 син үйэни көрдүү сатыыбыт. Ол иһин ото бүтэк сылларга биһи маннык радиоуглеродное датирование бар буолан эти естественно научный методтар бар буоланнар биһи дириҥэтэ сатыыбыт саха историятын. Это былыргытын. Өтөхтөрү холобура ту маннык саҥаттан көрүү диэбит курдук. Былыр маннык датир урут датировка ин суох бу маннык үчүгэй типа. Холобура былыр киһини киһини булаан батта холобура онно радиоуглеродка сыалы атаҕы биэрэҕин холобура уотта иһэллэр онно холобура уҥуоҕу эбэтэр маһы там эбэтэр чоҕу тугу тугу эбит элбэх объем наада онтон блин кып-кыра оннук уҥуох наада тарбаах эбэтэр тугу эмит типа оннук онно быдан туох олох кыра материал наада аха онно быдан точный булар блин методтара уларыйбыт Ол иһин ити онон туттан саха былыргы историятын, саха былыргытын дириҥэтэ сатыыбыт. Холобура, эн бэйэн тус бэйэн чинчийигэр саамай хойукку ханнык үйэтээҕи түмүктээххиний? Эрдэтээҥҥи буол. Эрдэтээҥҥи диэн. Эрдэтээҥҥи диэн. Эрдэтээҥҥи. Эрдэтээҥҥи диэн бу самый туох үчүгэй туох булумньу диэн ити куорат таһыгар биһи бай эр дьон көмүлэрин булбуппут. Нуччалар кэлиэхтэрин иннинэ көмүллүбүт эр дьоннор. Олох байдар то туохтара симэхтэрэ диэн, курдара диэн туох сэрии сэбэ. Ол конкретно нуччалар кэлиэхтэрин иннинэ көмүллүбүт элиталар көмүллэрэ. Биһилэхтээхтэр, ытарҕалаахтар. Бу куорат таһыгар. Куорат таһыгар, аха, бу чугастааҥы мурааннарга. Өссө төгүл ити хаһыс үйэ диэтин? 14 16 син. Ото оннук дата кэлбитэ. Юҥоона. Аха, онтон Егорга биэрэххэ тылы бэйэн хайысхан туһунан. Ото мин былыргы тимир уһаарытынан дьарыктанабын. Былыргы ол уһаарбыт сирдэрин үөрэтэбит, былыргы уустар олоро сылдьыбыт сирдэрин. Уонна тимир уһаарытынан эрэ буотах. В принципе, хайын археологтара бу биир эрэ хайысханан үлэлээбэттэр. Оннук. Потому что таас баарайыха таас үйэтэ түбэһиэн сөп, эбэтэр буоллаҕына бу хотуртааҥҥа олоро сылдьыбыт дьоннор өтөхтөрүн үөрэтиэххин сөп. В общем, специализация вот универсальный буолуохтаах. Универсальный будет. Оттон бу тимир оҥоһуктар көһүннэхтэринэ холобура бу хаһыы кэмигэр дии, үөрэтии кэмигэр эн тугун буолар буоллаҕа дии? Ота анан минэн онун жектанабыт үөрэтэбит. Лидия булана аспирант буоллаҕын дии. Тиэмэн ханныгый, уонна хаһан көмүскүөхтээххиний? Тан Тема хайысхатын бу хотуртаата хаҥа быһаарбыппыт туох диэн. Атын көмүллэринэн дьарыгырарым иһин туох көмүү тутуутун үөрэтэбин. Тугун үрдүттэн хаалаан барытын мас тутуутун барытын хоруобун эргиирин иинин тугун барытын дьиэтин бар буоллаҕына. Улаата тутулун диэн. Тутулун. Буоллаҕа дии. Холобура төһө элбэх көрүҥ тутул баар эбитий? Тут көмүүгэ. Тун араас. Холобур дьиэтэ араас буолуо холобур чардаат туох сруб диэн курдук. Онтон холобур иинэ эмиэ араас буолар туох курчах тэбиэх иин курдук элбэх иһин баар. Ханнык материал хаамай нучала тэха часта диэн ди булулларый элбэхтэ көстөрүй. Материал диэн көмүүһүгэр да. Ити сопроводительный инвентарь диэн категория киирэрэ буолуо. Буоллаҕына били киһини көмөллөрүгэр хайаан даҕаны кини тутта сылдьыбыт малын угаллар эбэтэр били сөбүлээн дьэ туора бэйэтэ индивидуальный туора баҕа санаатыттан дьаһдьыбыт малларын угаллар. Онно биһи билигин бу социальная археология хайысхатын сайыннарабыт. Онно бу хас биирдии киһиэхэ туох набордааҕыттан тирэҕирэн бу киһи общество ханнык балаһыанньаны тута сылдьыбыта буолуой диэн сабаҕалаан көрөн тэҥнээн көрөбүт. Бу холобура Влад эр дьон буойуннар көмүүлэрин оннук тэҥнээн көрөр, мин дьахталлар көмүүлэрин үөрэтэр буоламмын дьахталлар туһунан үөрэтэбин. Онно көрдөххөттөн ини туох эр киһи дьахтар диэн туохтаах тус-туспалаах. Бу эр дьоннор үксүн туохтаах буолаллар. Сэрии сэрии уонна били туох булт-алт сэбэ сэбиргэлэ баар буолар. Онтон дьахталларга үксүн киэргэл, мааны баай таҥастаах буолааччылар. Онтон ол гынан баран били олох дьахтар именно ол иистэнньэн дуу, күөсчүт тутуохтуу диэн оннук профессиональный туохтар олох көстүбэт. Уопсайынан инник профессиональный эбэтэр ремесленническай материаллар көмүүгэ олох сэдэхтик көстөллөр. Ол иһин бу киһи холобура бу манна бу уус сытар, бу манна иистэнньэн сытар диэн оннук быһаарыылаах көмүүлэр олох аҕыйахтар. Ити бэйэтэ эмиэ туспа интэриэһинэй өттө буолар. Бу холобура погребальный обряд диэн бу дьиҥнээх олох били иһиркилэтэ гынан баран кыратык били алдьаммыт иһиркили диэн диэххэ сөп. Били бу көмөр дьоннор бэйэлэрэ ханаабыт ханааларынан маннык гыныахха наада диэн били холобура бибилиҥин дьону көмөрбүтүөр ханыыбыт диэн тугу гуохха нааданый туохха олоҕуран тирэҕирэн оннук гынабытый диэн онно кинилэр былыр да токуйдуур буоллахтара дии. Ол иһин ханнык хас биирдии памятник барыта индивидуальный подходтаах буолар. Контекстуальный анализ диэн бар, онно как раз бу Лида үөрэтэр темата ити чардаата аттыгар баар били ол чыычаахтара дуу, бииргэ көмүллүбүт сылгыта дуу, эбэтэр кэрэх мастааҕа дуу, ити барыта бииргэ үөрэтилиннэҕинэ оччоҕуна үчүгэй хартыына таххар. Ону дьиҥинэн билиҥҥи кэмҥэ элбэх ото түстэн тахха көмүү үөрэтилиннэ дии сахалар диэннэрэ 15 үйэттэн уохсы бүтүөр дылы ол гынан баран инник үчүгэйдик олох контекстуально үөрэтиллибит түмүүлэр олох аҕыйахтар. Ол иһин биһи бу холобура лаборатория элбэх киһи көмүүнэн дьарыктанар, тойтөркүн бу хайысхаҕа инник элбэх материал булуохха сөптүн. Уонна бу сахалар үөрэттэр көмүүлэрин үөрэттэр били интэриэһинэй научнай өттүттэн интэриэһинэй өттө диэн бу биһи манна археологиянан эрэ буолбакка били хаалбыт письменнай материалларынан, үһүйээннэринэн иҥин эбии подтверждение оҥоруохпутун сөп, туоххара өссө эбии олоҕуруохпутун тирэҕириэхпитин сөп. Онно бу биһиги үөрэтэр үөрэтэн таһаарбыт түмүктэрбит бу атын биһиннибитин олоро сылдьыбыт ити түүр омуктарга, сылгылаах айан омуктарга эмиэ оннук көмө буолуон сөп. Тоҕо этэргин кинилэр сабаҕалаан эрэ көрөр буоллахтара. Дьараатта тыһыынча сыланнар айтыр олоро сылдьыбыт холобура кочевниктар түүр омуктар дии. Онтон бу биһиги сахалар материалларбыт Ону кинилэр хабаҕалааһыннарын бигэргитиэн сөп, эбэтэр наоборот кыратык атыннык токуйдуохха наада эбит диэн көрдөрүөн сөп. Биһин кинилэр тэтэнэтэхин эдэр омук буоллахпыт дьэ. Вот ол иһин биһи уопсайынан бу сахалар үөрэтэр Сибиир үрдүнэн уопсайынан биэтэ эмиэ туспа суолталаах. Онтон эһиги бу Саха сирин территориятыгар эрэ үлэлиир буоллаххыт дии. Инди археологияҕа булан бэйэтэ уопсайынан быраабыллаах. Хас биирдии киһи барыта археолог буолбат, хайаан даҕаны историческое образованиелаах буолуохтааххын, уонна открытый лист диэн баар буолуохтаах. Оҕолор биһиэхэ барыбытыгар ол открытый лист баар. Ол биһиэхэ быраап биэрэр археологическай хаһыы ыытары. Онтон уһуох киһи хаһыы ыыппат. Көҥүл ылаҕын. Көҥүл курдук. Ону ол открытый лиспитигэр ким ханна үлэлиирэ хуруллар. Холобура, обоснование хуруйабыт. Ону биһи бу саха сиригэр үлэлиир буоламмыт, биһи саха сирин памятниктарыгар опыттаахпыт. Ол иһин биһи саха сирин иһигэр үлэлиэхпитин сөп. Онтон атын региоҥҥа баран үлэлиир буоллахпытына, биһиги ол региоҥҥа урут кимниин эрэ үлэлии сылдьыбыт буолуохпутун наада уонна кини отчуотугар ааппыт баар буолуохтаах. Ити барыта быраабылалаах. Ирдэбиллээх буолар. Оннук аха. Требование диэн. Аха. Сөп, онто бу көрөөччүлэр ыйыталлар хөп. Аха. Ыйытыахтара дии санаабытым. Аха, хайдах куттаммакка дьонум уохтарын. Хаһаҕаты сиэрдээх туомнаах тоо эҥин араас буолуон сөп махтал көрөөччүбүтүгэр ыйытыытын иһин. Би туох оннук куттаммаппыт то дьэтэр би куһаҕан оҥорбот дьоммут холобура. Би үлэлиир дьоот. Ити сиэр том өттүнэн ыйын көрдөххүнэ аньыы диэн оннук Оннук. Ону этэллэр батта холобура. Оту би куһаҕан оҥорбоппут би бэйбитигэр сиэппитигэр уктубаппыт холобура туудаан. Би наука наука үлэһиттэрэ наука наука үлэлиир то иһин би үтүөнү оҥоро сатыыр буоллахпыт дии холобура. Онно бэйбитигэр маннык син биир туох санаа бар буол оннук. Куһаҕан оҥорбоппут ол иһин биһиэхэ ол аньыы диэн бар буоллаҕына даҕаны биһиэхэ үлэлээбэт холобура. Онтон туора киһи ханнык эрэ специалиһа суох киһи тугу эрэ там в черную маннык хастаана холобура черный копатели диэн бар холобура. Ол киниэхэ конечно сэрэхтээх буолуон сөп аха. Бэйэлэрин септейс үлэлиитин. А чисто ханна эрэ хара рынок черный рынокка харана атылыыр иин дьоннор холобура. Инник уже сэрэхтээх. Ото биһиэхэ бии куһаҕан оҥорбоппут. Үөрэтэбит мен. Онно музейга туттара эбит маллары барытын. Оны биһиэхэ оннук санаабытыгар даҕаны үчүгэй холобура. Онтон били хаһан бу материал төттөрү миэстэтигэр хайыыр дуу эбэтэр хаһаллар курдук хаһаллар дуу. Туох диэн баһа төттөрү истэнэр дуу диэн да. Бу бу археология археологическай материал диэн бу раскопка кэмигэр булуллубут көстүүт материал чисто барта музейный фонд Российской Федерации киирэр. Биһи онно тутуохтаахпыт, эбээһинэстээхпит хокуонунан. Бу хас биирдии археолог открытый листаларыгар эбээһинэс ылар бэйэтигэр. Мин бу булбут материалларбын хайаан даҕаны харайаммын музейга дылы тиэрдиэхтээхпин диэн. Уонна отчуот суруйарбытыгар хайаан даҕаны расписка суруйабыт. Хас сыл аайы. Бу материал биһи маннык музейга туттардыбыт, эбэтэр туттараары сылдьабыт, билин камеральная обработка сылдьар диэн. Ити барыта туохтаах эми хонтуруоллаах даҕаны, онно биһи барыбытын Министерство культуры, Институт археологии хайаан даҕаны бэрэбиэркэлии түттүгэр. Сөп, онтон Александра бэйэн дьахтар көмүтүн үөрэтэҕин, ону бу туох симэҕин төһө элбэхтэ көрсөҕүнүй? Отон симэх дьахталларга эрэ буолбатах, бу Владислав эппитин курдук эр дьоннор көмүүлэргэр эмиэ көстөөччү. Уонна ити били үйэтиттэн көрөн систематизация курдук баар. Кыжык былыргы көмүүлэргэ эр дьоннорго көстөрө элбэхти. Ити холобура 15, 16 сүйэтинээр дьон көмүүтүгэр ытарҕалаах, маны кылдьыылаах буолаллар, бэһэлэхтээх буолаллар. Дьахталлар кытта бииртэн плюс-минус майгынныыр типологиялаах буоллаҕа. Ол ган баран били элбэхтэ буолтах, били үрдүк статустаах эр дьоннор. Онтон дьахталларга оттон эмиэ олох били дьадыҥы дьахталларга тоһуох буоллаа дии. Бирин баай, орто баай уонна били оло үрдүк статустаах дьахталлар төһөнөн баайдар да оччонон били симэхтэр элбэх. Ол гынан баран бу кэтэһэджэр ытарҕа кылдьыын эрэ буолбатах, таҥастарын симэхтэрэ. Онно бу таҥаһа киһи статуһун көрдөрөрө диэн ол бу холобура 17 сүйэттэн бэтэрээ өттүгэр ылар буоллахха тимир киэргэллэрэ бу таҥаһыгар тимир диэн металл в целом киэргэллэрэ уонна ол иннилээҕи кэмҥэ буоллаҕына бу таҥаһын обработката ол ынырык уустук меховой мозаикалаах буолаллар ынырык үчүгэй вышивкалаах буолаллар ол гынан баран хомойуох иһин били материал хаалара ыарахан били сохранность диэн училы эттэххэ били элбэх алтаннаах латуннаах таҥастар били ордук хаалаллар били обеззараживающий свойстволаах дииллэр диэнник онтуя кыдьык онно көстөр онтон били олох тимирэ суох буоллаҕына хомойуох иһин олох биирдэ эмит хаал били элээмэтэр онон манан баар буолар онтон даҕаны били ылан иһин эбии туох били материал ылаһдыыбыт тоҕо өтөргүн таҥас үөрэтээһин эмиэ туох буолаат биир хайысха буолаат онно тимир киргэлтэн орто оҕуруу. Оҕуруо. Бу холобура 17 үйэ хаҕалыытыттан атыы эргиэн киҥээн оҕуруо элбээтэр элбээн иһэр. 16 үйэтинээҕи баай көмүүлэргэ оҕуруоннар элбэх буолар. Биһи бэрээм олох мандык ыйааһыннаах дьонуна грамын ыйаан көрөөччүбүт. Элбэх оҕуруолааҕын. Онно ити докумуоннары көрдөххө, архивный докумуоннарын көрдөххө били бар хылаайа төһөрө чараас 5 лет оннук систематизация оҥороххо били маннык хайдах оҕуруо хыыната уларыйан испитин, хайдах забуз буолбутун иин ол туһунан эмиэ информация булуохха. Ол били тэҥнээн көрөн археология уонна ити письменный туох источниктары тэҥнээн көрөр интэриэһинэй баа буолааччы. Күндү көрөөччүлэрбит кыттыһаллар лааҕыр хаһан саҕаланарый диэн. Хас саастаах оҕолору лаҕатый диэн. Ити хаптаҕайга буолар дии. Хаптаҕайга булаана бу туох от эмиэ сакааһынан үлэ буолан биһи барта онно туохтаах хааччахтаахпыт. 18 сааһыттан аҕа буолуохтаахтар хайаан даҕаны дьахталлар биэһэн саастарыгар дылы, эр дьоннор биэһин биэстэригэр дылы. Тойтаргын ити эмиэ бile күүстээх физическэй үлэ буоларын быһыытынан бу дьон доруобуйатын туһунан толкуйдаан тураммытын хааччах сааһыгар оҥорбуппут. Тойтаргын археология уустук үлэ. Күнү быһа олох били күн анныгар ардах да буоллун, хаар да буоллун иһин биир өрөбүлэ суох үлэ. Ол иһин били дьоннор бэйэлэрин кыахтарын толкуйдаан кэлиэхтэрин наада. Онно бу институтка кэлэн эбэтэр лааҕырга кэлэн договор түһэрсиэхтэрин сөп. Онно хайаан даҕаны самозанятай буолуохтарын наада. Уонна медсправка наада. Бу терапевт көҥүлэ, бу тиһиэнник полевой үлэҕэ үлэлиэн сөп диэн. Сөп. Аха, отон хаһан хаһыс чыһылаттан хааланарый диэбиттэр. Тобу бэһис чыһылаттан кыра-кыралаан мантан отон туохтар тус-туспа бөлөхтөр баран иһиэхтэрэ. Биһи бу бары 5 чыһыла тахсаары турабыт. 5 ыйын 5 күнүгэр. 5 ыйын 5 күнүгэр, онтон 10 чыһыла кэлиэхтэрэ, 22 чыһыла кэлиэхтэрэ. Отон эрдэттэн сүбэлэһэн баран кэлэр ордук. Өтөргөн биһи лааҕырбыт эмиэ ол хас биирдии кэлбит киһини барыта хатан ылар кыахпыт суох. Хааччахтаахпыт эмиэ биир аспыт, олордор хирбит буоллаа дии, онно үлэбит тафрона. Ол иһин холобура бу от ыйыгар, таржах ыйыгар кэлэр гип буолар ордук буолуо этэ. Олору бес ыйа уже толоробут диэххэ сөп. Ээ, сөп. Аха. Махтал, аха. Биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар соло булан, аха, бачча түбүктээх кэмҥитигэр, аха, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны биһи студиябыт ыалдьыттара буолуоххут диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэр манан биэриини түмүктүүбүн. Аныгыс бээтинсэҕэ көрсүөххэ диэри.